Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2.0 along longle kimi ahavar pen tame kachetodunpetji aphan chesik chedang padopon. Hem hem arnam, Hemphu arnam, nim isi, ning isi pu athepi enponsi Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi non kevangbom Jangmi po achiklo niphai 18 arni adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 3 apor Diphu Karbi People's Hall Taralangso along kepamanponji apharman along longle kimi mate Nomati constituency ahavar rong asar kedo-an lapen local MAC EM Ritesh Enghi atum pen chingki chethan padoponlo. La longle kimi mate Nomati constituency rong asar asong pen nelitum ta non kevangbom tarik 18 Karbi kene jo Aron Barim kachingrumji amei along kedunji aphansi kechesik chedang bomlo. Lahai ta chingvai chingsai padobomlo. Lapen te laso arni ke nelitum ta dak longle kimi ahavar pen ke penang ahajar kedunji aphansi chesiklo. Barim. News report, Karbi Anglong Live.